Di hida saluna na hinaholongan amanami do inanami di bagasan minggu sedari rumah tabonai do dia ke kegiatan doho kreativitas dina mardalan ima di pesta gotilon laos di padumu tu tahun Okumene inklusif di tahun 2024 di selani hubunai hamima di bagasat tikion ima di sada edde nama nugio tuhita asatakas hita marnida pabua tu hatta do debatana di banua gijangi nasa toktong manarihon ngolutai alani tatangi homma di bagasan rohat tabi. Bagas tangyaki umay tutuhani saya'y ramotia dingoluki surgoi di surgoi Yesus di sindong hati surgoi di surgoi Basanai Tuari sogope aidang mami arau disi Ucalo do basa basanai Surgoi di surgoi Yesus di sidong hati
Minunya matu hata ibana nomor basa-basa tu hita saluhutna. Mulia tema. Salum. Oras madita saluhuna amang inang. Mauliate tadok tu debata. Boy hita marhai pason. Neng mulai utama acara ibadata. Sesi jam 10. Adorang soita mulai acara ibadata parjoluma hita. Martangiang nauhom tu debata. Asa mardalan ibadata dengan di bagasat dame. Mulai. Amin. Marede hita ede nomor 125. Marhite-hite goarni debata ama, dot goarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di porbadia, na tumo palangit do tanoon. Amen. Nungat ibuhian di idarohaku Jahoba, ninna ibanado, haolongan sa leleng-leleng hubuain mangkaolongi ho, di baeni hutaiti ho marhite dengan basa. Haleluya.
Martangiang Mahita, Ale Tuhan debata parguguna sohatudusan, Sailehon jala patubu madihami hapor siaw nasitong, Tabay mahapor siaw nami ganupari, Asalam tugu, Lehon madihami holong ni rohana somar pangasi, Asa holong rohanami diho, doho didongan nami jolma. Lehon dihami pakirimo na mangulu, asa marlas ni rohami, mabahen lomo ni roham. Sayo loy mapangiduan nami ala ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede hita. Patik Ima patik paupaton doho lapatana, Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu ta sadarion, Ima patik paupaton doho lapatana, Ingot tamu mapabadiao nari minggui, Dinaono mari maulahamu nasa siulaomu, Alai anggo ari papitoni, ari paradiana ni jahuba doi, dang jadi ho mangula anggo ari papitoni, ari paradiana ni jahuba doi, manang anakmu, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, Rodi pinahamu, rodi isini hutani halakpe, na mangibati hutam. Ai dia ono mari do ditopa de bata langi do tanon, do laut, do nasa isina, dungi maradia do ibana di hari papitoni, di baheni do umbaena di pasu-pasu de bata jahuba, Ari paradiananai jala di parbadiai. Dia do lapatana ikon dihabiari rohata debata, jala ikon holong rohata di ibana, asa unang tuis rohata diajar nasiana hatani debata, ikon badiado hatani debata di rohata, jala ikon ringgas rohata tumangion, don mangguruhon, ido sahatna atong ramangido gugu mahita sian Tuhan debata, ale Tuhan debata, sai pargugoi mahami, mangulau nau bartu patikmi, amen. Mare dehita.
Tatot potima dosata diadopan ni debata, martang yang mahita, ale Tuhan debata parguguna sohatu dosan, jala ama para siroha, dang lomoroha midah mateani pardosa, mulak manian parjahati tumadi kondalana, asa mangulu ibana, ido dipangido roham, alani umbain dipangido hami, sai sudah tima toru-torum, asa unang mangunai betu hami, sai sesa sudi dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham, sai pargugoi mahami, asa margugo hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesani dosata. Songono dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga polahu pasisiaka pangalao siom songono bun. Jala songon obun manorop akadosam, sai mulak maho tuau, ayau dosi paluaho, hasangapon ma di debata na di gijang. Amen. Mare dehita. Turpuk epistel dihita di mingguon, imana tarsurat sian pesalmen bidu 52 ayat sada saharo diaya opat. Asana aing mahita marsikap soring amang inang majahahon, auma ayat na parjulu doho paduahon, diaya paupaton anorak mahita majahahon. Ede di hari Sabat, nadenggan situtudo nama muji Jehovah, dohot mangedehon guarmuna alina suntibul. Rap mahita diaya opat, mardongan uning-uningan. Ido sahatna martua makana tumangion atani debata jalanau peopsa. Amen.
Maredehita. Taha tidak maha porseautai songon nahina tidak nidongata saha porseaun di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogona suatu dosa natumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai ima tinatibuan ni si Maria nagabi-gabian si Anton di Porbadia adorang saubuan ido tuatan natumau na benit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibane di hau pinar silang natuatu banua toru dung ditanom nama mangolu di hari patuluhon nama naik tu surgo laun dul di tiamun di bata Jahoba amanai argogona suatu dosani di sima ibana pai mamula sogo tut kan nguluna mangot au porsea di todi porbadia jal adong sada uriana badia uria topan ala kristena kana badia do diasan dosa do diatai namandok mula mangolu dosogo daging ni alak nau mate do diangoluan nola sudah. Amin. Tabegema kornani suaraon ni ina Deborah ina Esther dohot ama Salom
tabege ma titing namasa dohot na pinamasa ni uriata di mingguta sadarion. Selamat hari Minggu, madihita saluhutna. Tapai hutihut ma titing nama ragam di mingguta tanggal 16 Juni 2024. Na perjulu, goarni mingguta sadarion ima minggu patuluhon dung trinitatis lapatanna hasitulu sadaun ni debata. Topik minggu, mangolu di bagasan haporsiaun dada di bagasan namar nida. Napa duahon kelompok kortu permingguan tanggal 27 Juni 2024. Nomor sada pitu tolu puluh ama Huria ama Salom ina Esther jam 10 wib ama Jeriko ina Deborah ina Kamis jam 10 pitu wib remaja. Napa teluhon ibadah minggu pukul 7.30 wib, ibadah minggu pukul 7.30 wib di tanggal 27 Juni 2024 nanaing roh hita memakai bahasa Batak. Napa opaton pertanyaan sektor Selasa tanggal 11 Juni di sektor Korintus of sektor Judea keluarga H Sitorus inang Borusiagian, sektor Kanaan keluarga Nonya Simanjuntak Boru Bintang, sektor Efesus keluarga J Silalahi Boru Napitupulu, Galatia keluarga Nonya Sitanggang Boru Sianipar, Filipi keluarga L Sitorus Boru Haryanja. Rabu tanggal 19 Juni 2024 sektor Sion keluarga E Sihombing Boru Simanjuntak, sektor Betania keluarga V Sinaga Boru Simanjuntak, sektor Roma keluarga CE Tambunan Boru Purba, sektor Nazaret keluarga A Marpaung Boru Sinaga, sektor Kolose keluarga M Sormin Boru Tampu Bolon, sektor Bethlehem keluarga H Sianturi Boru Sitorus. Alamat boleh tabereng di acara natatiup akka manginang. Napa limahon amplop diakoni sosial. Di hari Minggu sadarion patupaut tado papungu amplop diakoni sosial tapasahat mai ditiki papungu peleon paduahon. Napa onopon penampilan kreativitas dalam rangka pesta gotilon. Di mingguta sadarion mulia itama penampilan kreativitas dalam rangka pesta gotilon di pukul 7.30 wib dohot jam 10 wib ima kreativitas sian amang pendeta jala di minggu naro di ibadah pukul 7.30 wib ima perhalado dohot keluarga sian sektor Sion di pukul 10 wib ima sekolah minggu sian sektor Kolose. Napa pituhon pangapulion di mingguta sadarion di patupa huriat tado pangapulion tu keluarga situa M Banjarnahor Nahinan inang Boru Manurung di sektor Galatia tapatupa mai dung sipul kebaktian pukul wib jala di kebaktian pukul 10 wib pasahaton ni huriat tado cenramata di pakobasion ni amang situa M Banjarnahor Nahinan dung sipul ima sosialisasi sian panitia sian huriata. Napa waluhon ruas nabaru mulai mingguta sadarion nungga gabe ruas nabaru ma di huriata ima keluarga eduratua so aduon Sinaga inang Boru Hutajulu dohot sada yanakon Nasida Pidasian Hakai Ajibata, Resort Ajibata, daerah Sada, Sumatera Timur Sada, Nuaing Nasida tinggal di perumahan Jati Jajar, Blok AB nomor 08
masuk sektor Betania pinasahat ma tua manami dohot nami asa jongjong ma. Muliate mainangam. Na pasiahon KKI atau Kebaktian Pembangunan Iman Taruna Tangguh Remaja Naposo Wilayah 3. Di Minggu Sadarion di Patupa HKBP Distrik 28 Debos Kapdo Kebaktian Kebangunan Iman KKI Taruna Tangguh Remaja Naposo Wilayah 3 maringanan di HKBP Kirap Remaja mulai pukul 17 WIB Borhat Donasida Sian Huriata 30 halak Remaja Naposo dohot 10 halak Sian HKBP Kota Depok na didampingan ni Inang Paniroy dohot amang paditata. Na pasapuluhon LPJ dohot pembubaran panitia pembangunan. Di hari Senin tanggal 17 Juni 2024 Patupauni Huriata do LPJ dohot pembubaran panitia pembangunan di Huria maringanan di gedung lantai sada mulai pukul 10 WIB Jaladung Sipul Majaha Titing Anon begiotama sosialisasi sian panitia pembangunan ni Huriata. Nomor 10 sada pembekalan perempuan dohot periodisasi PPD. Di hari Selasa tanggal 18 Juni 2024 di Patupa HKBP Distrik 28 Debos Kapdo pembekalan perempuan dohot periodisasi PPD atau Persekutuan Perempuan Distrik maringanan di HKBP Depok Timur mulai pukul 8 WIB. Nomor 12 ujian perguru malua Stombuk Hagios. Di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 di Patupa Huriata do ujian tulisan tum nomor guru malua Stombuk Hagios mulai pukul 10 WIB. Jala di hari Minggu tanggal 23 Juni 2024 ujian lisan do nama dohoti natoras marguru malua mulai pukul 10 tolu WIB. Napa 10 toluhon kompen naposo bulung dohot periodisasi PND. Di hari Sabtu tanggal 22 Juni 2024 di Patupa HKBP Distrik 28 Debos Kapdo kompen naposo bulung dohot periodisasi PND Persekutuan Naposo Distrik maringanan di HKBP Harjamukti mulai pukul 10 WIB. Napa 10 paton KKI PPD dohot jubileum 125 tahun jending HKBP. Di hari Minggu tanggal 23 Juni 2024 di Patupa HKBP Distrik 28 Debos Kapdo ibadah bersama Manang Kebaktian Kebangunan Iman Persekutuan Perempuan Distrik dohot jubileum 125 tahun jending HKBP maringanan di HKBP Cinere mulai pukul 10 WIB. Napa 15hon amplop resort. Di hari Minggu nanaingro tanggal 23 Juni 2024 Patupaota do Papungu Peleon amplop resort tapatupa di pelean napa 2 hon. Titing Marbagas Titing Perjolo. Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma ima yanak kota Janri Hutapea anak ni halak amata Maraden Hutapea tubuni halak inata Duma Panjaitan alamat Pasurbatu Huria HKBP Pasurbatu Resort Hutaraja Ugan Distrik 2 Silindung dohot Orwana ima Elmi Trimega Filia Hasugian Boruni halak amata Situa Richard Hasugian Esos MA Tubuni halak inata Romasi Suryani Simarmata AMD alamat Jalan Bungur RT 05 RT 02 nomor 37 Kampung Babakan Tapos Depok Huria HKBP Cimanggis Resort Cimanggis Distrik 28 Deboskap Tarpasu-pasu di HKBP Pasurbatu hari Jumat tanggal 5 Juni 2024.
napa 10 pituhon ruas na modding. Nunga jumolo marujungolu sahalak ruas ama sian huriata ima amata marhwala munte tubuh di tanggal 11 Januari 1967, modding di hari Selasa tanggal 11 Juni 2024, tutup usia 57 tahun 6 bulan. Nani habaluhon ni inata boru simamora sian sektor Judea tatangya koma anggia tumibu tarapul rohani sude keluarga nati ninggal honna. Napa 10 waluhon soso asa madohoti punguan lansia. Marhite titingon husosoi hamima sude ruas ni huria naung lanjut usia manang lansia na marumul 60 tahun tu gijang asa Roma hita amang dohot inang laho mandohoti perpunguan di lansia di huriata ima na dipatupa ganup ari Kamis pukul 14 wib maringanan di gereja Ria Mahita madohotisa. Pasapulu siahon torop ni ruas na mandohoti permingguan di tanggal 10 tanggal sia Juni 2024 861 halak. Napa 20 hon ruas na berulang tahun. Ulang tahun kelahiran 45 halak, ulang tahun pernikahan 10 walu kepala keluarga, pendeta dohot parhalado HKBP Cimanggis, pasahaton selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan, periode tanggal 10 sampai 16 Juni 2024, hatani debata napasikopon lasni roha muna tersurat di Pesalmen 20 ayat 5 songnon madidok disi sai di lehon ma tuho si subut roham jala di pasaut nasa sakapmi napa 20 sada pelean iuran diakoni sosial huria torop napa sahaton pelean iuran diakoni sosial huria di bagasan minggu onom kepala keluarga godangna 1.250.000 rupiah. Napa 22 hon pelehan bulanan manang tahunan. Torop napa sahaton pelehan bulanan manang tahunan di bagasan mingguon 5 kepala keluarga godangna 2.050.000 rupiah. Mauliate ma di pasahat huriata tu sude ruas naung pasahaton pelehan bulanan dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan Mei 2024 tu akan paso pasahat terdope taingot ma amanginang makarikoton pasahaton ganup bulan tuhuria marhite perhalado sektor tabe napa 20 toluhon keuangan huria 10.355.675 rupiah pembangunan 2.630.850 rupiah. Sentralisasi Manang Pusat 7.870.475 rupiah. Jumlah 20.914.000 rupiah. Ralat aka amanginang ralat redaksi titing pelean syukuran nomor 10 di natar surat disi keluarga BP Batubara Boru Situmorang nasasitongna amanginang ima keluarga Batubara Boru Situmeang sialani kelulusan ni ianakon nasida Otniel Batubara ima dapat bewasisa 100% di Kuala Lumpur di Unpad Teknik Biologi song ni maralat imatiting amanginang molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton songonima titing namasa dohot si pamasaon di tonga-tonga ni huriata sai di pasu-pasu tuhat tama peleani bain sangap di guarna amin. Pinasahat ma tu amanami ima pantia.
Salam. Horas bari kita saluhna. Nahu persanga pihami amang uluan ni huriata, amang padita, ipanjaitan. Dihamuna amang inanami perhalalu ni huriata. Suak songonima di saluhutna, amanami nanami ruas ni huriata hagabe cimanggis na taholong yon. Suak songoni dohot na posabulung. Jongjok kami di songon na mewakili panitia pengadaan rumah dinas pendeta uralat hami sautik di titing nong jenahon ni hala inang nakening malu dibadi son panitia pembangunan seharusnya panitia pengadaan rumah dinas pendeta fungsional haga BP Cimanggis. Mau lihat ma dihita saluhutna mulo tapai hutihut di perdalananna mulo sahatu sadarion nunga sikko be ulauta ulaun nami ima di pengadaan rumah dinas ni huriata rumah dinas pendeta jala memang ditikina dipabakit di tahun 2020 Maret 2022 tabaido durasina sampai tu Maret 2025 alai muluh pikir hami nung asikok beulautai alani mang ilu hami tu huria asa tong mama sohot alana gudang lupe ulauta tuakarina mangihut termasuk ma songon pesta kotilon tahun okumene di nalahosi ulauta tuarina mangihut dihamu amanami nanami mau lihat mau pasahat tami tu kita saluhna di naung martupa ulauta di pengadaan rumah dinas ni pendeta fungsional ni huriatta jala hupar hata potami dui sian hita saluhutna ima naung sikop jala posdor hanami sude sian ias ni rohatta sian haradeo ni rohatta do patupahod do marpabenan asa martupa ulauni boy hupasahat tami sawatik songon kronologis ni pengadaan satu nasikop tarsingot tu pembiayaan secara singkat molo biaya natapatupa untuk pengadaan rumah dinas gudangna 770 juta 750 sada ribu rupiah ima pembelian rumah dinas mai 650 juta renovasi mai 120 juta 750 sada ribu jala nunga disi untuk biaya balik nama sian pemilik pertama jala nunga sikop atas nama huria haga BP Cimanggis ima jabuni pendeta naung adok saunare nunga hupasahat tami tu huria di bulan Mei tahun 2020 laus tapatupa do songon ibadah singkat pertangyangan laus disima amang padita fungsional amang padita tapu bolon maringanan alani dihamu amanami inanami mau lihat ma dia ka sumbang sihta termasuk ma napa tupahop pesta hita mulau tahun 2022 satu diaka ruasta namarda dini roha mengalia pinjaman lunak mulu modal awal tahola 250 juta tulu sekian pada waktu alai basado tu hari bodo martu pasaluhutna marhite pinjaman lunak na pinasahat ni piga-piga ruasta jala songon sumber pendanaan ima sian amplop
untuk pengadaan rumah dinas Siganuk Bulat di minggu pertama. Napa dua hotot ripe, napa tuduhon siak kuria, napa opaton sian pesta, naung taulah di bulan noksalpu di Huriata. Dalam olate ma di hamu saluhna amang panitia nami teh. Nunga di patopahamuna duminggan lahu makubasi aka pengadaan fasilitas ni Huriata. Ima panitia pengadaan rumah dinas martabataba makanauli di tengah-tengah muna di pasu-pasu Tuhan saluhna akan naniula ni tangam muna jala marhite umma hupasahatame untuk amplop pengadaan rumah dinas setiap bulan na pinatupan ni panitia pengadaan rumah dinas masohok may mulai bulan 7 jala moloh parohok kami nunga dialihkan ni gabe sada penerimaan di panitia Gotilon. Alanima amanginang marhite partikyanon. Marhite dinazongjok kami songon na mewakili panitia pengadaan rumah dinas. Moliate madihita saluhna jala posdor hanami. Diakka pakubasiota dinalaho pamasa akaulau do pendidik karena mangihut posdoroha sudido hita maradini roha jala basado Tuhani namora do Tuhani lahu pasahato tuhita saluna asabui mapabayana tuhuriyai suak songoni ma di aka dongan panitia pengadaan rumah dinas kebetulan song titing nakaning diari marsogut pasahato tama laporan pertanggungjawaban tuhuria di pukul 5 di Garijaon alani marhiteon asaroma hita saluhna suak songoni dohotu amanami inanami parhalado ni Huriata. Moliata ma di Tuhata margugo mahita saluhna marhite pasu-pasu ni Tuhata sahalinai Tuhan ma nama masuk-masuk hita Horas. Dihita salutnah amanami do inanami di bagas seperti kian non hobartu buah-buah nakiningan pasatot tama ima cendramata songon sada penghargaan ima nataboto di bagasan Ari Nasalpu nang marujungolu paraluni Huriata sada ima amang situa M Banjarnahor los idoma di bagasan tikion hobartu aturata soma pasahaton songon cendramata dinasida dinalau penghargaan saliling nasida makubasi di tonga-tongani Huriat tahun alani pinangidoma tu keluarga asaro tujulu dinalaho majalo songon penghargaan di bagasan tikion Pabua nunga resmi nang marujung pakubasion ni situai ala naung di jauh tuhata tulabungna pinang hidup mata keluarga asarohamu tujulo. Lasido di amanami do inanami lumuwi di hamu ke keluarga di sono. Anggo di bagasan pakilalan ra habuk do pero hamuna inang do sudia
ianakon itakasdo yang go amang situa Banjar Nahor na mangula di huriat taon takas jala ola di guguna di pasar ibana ma guguna di lomak kubasi huria alani di bagasan partikion la di Leonito Hatta tu abang situa Banjar Nahor ima partikian ikon marijung mana sida di bagasan arena salpu alani songon hata sian huria mandok muliate di pakobeseni di situai melalui hamu alani songon tada penghargaan siak huriai di son pasaton nami ma ima songon penghargaan berupa songon naung di aturhon di aturan di huriata ima songon ya golang songon sadar pasaton lami jala hamu na majalo anggosa sitong nanyan situai donian pas di masa pensiun majaloi songon alai oma ngai pajulu pabua eko pensiun mai mana marhiti ko marujung ngolu nasida di bagasan area-area nasalpu jadi pasaton lami ma di hamu keluarga di Tikio. Jadi atas hitama mewakili hami mewakili ateh amanah milik nanami sudi hitana pungu di son lau pasaton penghargaan pipak kubesion di amang situa Banjar Nahon nahinang. Melihat di Tuhata dengan di Basana di Sadarion di Minggu 10 6 Juni 2024 jong doa di son ima na menerima cendramata sian huriai sebenarnya nian pangidongan sampai pensiun do alai ima haroa alan sahid amat tepat dulu di Joto Hatta. Jadi mulai di Huria, lalu disudai ke jemaat mendukung kami pas di hari-hari tanggal dulu. Namun dengan mata ke Banjar Nahor. Saya tong-tong maha baka muhamitang yang muna atau demi muhamintarakul. Tunggu ini yang audo sudah ke keluarga dok kayak anak penami mulai di sudina. Tunggu ini masih ada horas mandi sa sudina. Jadi sang lima di acara dapat pasaton penghargaan untuk keluarga dari situa Banjar Nahon Nahinak.
tabegema kurnani suaraoni remaja maredehita uhud papungu pilihan pertama doho paduaun sada A sada B. Yesus
Dame di debatarang sumurung sian saluhut naroha, imana mangaramoti ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salutna. Moliate maditu hata satu partikianon toktong hati dakonota pabua dengan bahasa ni debatado toktong mangiring-iring dohot nama masu-masu di sadok di partikian nataula dok natabulus di ngoluta. Alani tabigima hatan itu hata ima nanienek sian suratnya Apostel Paulus na paluahot tuhuria Korin 2 Korin bidu 5 hujahama sian ayat onom ro di ayat 10. Songonom mario disi. Asa na posdoro hanami toktong atik pe huboto hami dau hami sian Tuhani saliling maringanan di bagasan daging on hami ai di bagasan hapur seaudo hami dada dope di bagasan namarnida alai lampos doro hanami jalalasan do buka sian daging on lahu maringanan di Tuhani alani huhud hurikoti hami naing halomuani rohana do hami manang naung sahat tu sabulo manang di perdalanan dope ai ikon gabi patarbedo hita saluhutna sogot di joloni habang saparuhumani Kristus asa di jalo beho bartu naniulana dagan di perdagingano manang nadinggan manang naroa ima sahatna di hita salutna na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus molo marsiajar hita sian nani alama ni Apostel Pauluson ima dinalo memberitaun berita nauli sasitong na boido taatusi sada perdalanan nagok akaragam parukilon ni adupan buasa hudok songoni ala memang ditikir mangula Apostel Paulus ai disido gudang di parukilon lumobi nama perdomuan buama asa jolmai gabe porsea tu Yesus jala tartogu tu banu agicang ai torop lo ditiki hati hei jolma holan mangasahon aka parbinotoan manang hamalon na laho membuat dirina hira adong sada pangatusion hiraina ma nagabi na ubelga mangalon hanguluan ni jolma jadi sada ulaw na masay maului molo siya sudut di pangulaw laho paubahon pikiran na si songoniati alay ditambah muse Paulus ditikii godang naman manandai bana halak parjahat do halak na antikristus na mangalili halak Kristen hatiai asa unang porsia jala dihaposi Yesus gabi sipalua ni ngulu ni jolma dala ido sadahal naniadupa ni Apostel Paulus buama dinalaho jolma maka porsiai ibana nagabi mubarohana jala bertobat jala dipake Tuhani gabe pararaton berita nauli on termasuk sadana maul lati di jalo jolma paubahon pola pikir hidup yang lama dan memberikan rasa kepercayaan di tengah-tengah kehidupan boido tapau buka teh di bagasan ngulut tau nate bama molo contona gumudang seda halak holan aka ulon hapor tibio dona gumudang HP topuma di begai bana taringo tu hal-hal yang bersifat hapor seon manang banua gicang boido tak alami hati kan wadui aido umbani 25 di bagasan ngulut tahun adong huriai ya teh
adong nasay adong jolma di nalaho manunggul-nungguli ngoluta asa toktong hita marningot anggo di ngolut taon dakkola na di portibion. Imana nih dok? Adong dope partikian ni hita jolma ikon sahat do tu hanguluan nasaring delenga ima di Banua Gijang. Idom beni di bagasan endetai kan hampir rata-rata tapereng mangaraho tu Tuhan ya teh. Tu Banua Gijang. Tu surgoi. Anana sotung taetong di ngolu na di portibion ido na me ngolu na ubal ga di hita. Songon ede nakini ngana ubah kami nakini kan ido di sido Tuhani di surgoi ale nak pe di sido Tuhani surgoi ale jonok do tu hitai diajari do hita ala niadui ala di boto Tuhani do nang di tonga-tonga ni ngolu taong memang gudang do ikut siadu patai ya te songo jolma hita naung takas parjol mada butuh bagasa dosa ikona ayota dosa luhunai ala itu lima roh Tuhan Yesus dinalah mangalehon haluaon tu hita molo didok haluaon sian Tuhan Yesus artinya adong do dalan hangoluan jala dang gabe hamatian do gabe jabar ni hita jolma di molo adong do jolma mga madok di bagasa ngoluna si ise na paboto-boto honi taring Banua Gijang na adong sonario dui adong lu sepata disian akal Kristen madok songoni apa takas dia teh di bagasan hatan ini bang oh Tuhan Yesus nyata teh roh tu portibion jala mati dia hopinar silang peluahon jolma jala dido ibana do paradehon hangoluan nasaring delengna ale paima sahat tu Banua Gijang ngolu ni jolmai ikon adopan dado aka imana kiningan aka tantangan ngolu jadi pula matar songot tidak anu ala Kristen mandok ay duku porse tu Yesus ay dia mah halubian na porse tu Yesus dohot jolma na so porse tu Yesus jelas adong dia teh asugari hita majo husuku tu hita adong do dihilalahamu perbedaan dung ditadahamu di ulahamu akan ngulu hak Kristen non dohot ditiki daudo pehamu sian hak Kristen ni adong do perbedaan na teh bah songon nasawut kami mangalusi adong do ate kan idot tong takas adong idom bani kita saitanunuti do ulat tadi portibion ya te kan nak pe sipata marsia bagi kita mangadopi aka ragam parukilo nate macam niya te song Paulus opi sono didi tak pitor songon na didok adong sipata molo jolma marnibi di ngoluna bah molo Kristen nau api tersonang mau dang adong be masalah dang adong be akan apa surat to niba ni portibion dang ajar nasi tong ya teh ale molo dido ibana do salile ngau mangol di portibion tuali na hutada Jesusi na mangalan hangoluan do haluan jalan marhite todina ibana mangaleo tu iba sada haguguon di tonga-tonga ngoluta gabe margogo mahita mangadupi di salutnai ngalani di tonga-tonga ni nanidok di hata ni tu hata nakinian di haton si Paulus ikut takas kita teh mangaraon ngoludaon tu Banua Gijang undak kulan lapatan na ngoluta holan taharikoto na di tanoon na teh apalagi kita luja dua tisipata nama ngulu di portibion na teh luja do tamu inang lau terus mengulah mamikiro na kaya na komuna kaya keluarga akan narikot di ngulu siganupari luja do hamu tahe luja do adang luja hamu bereng ayo do ala mukira tor sikot-sikot di lena mata teh aka balajo iya teh kan idoi berarti akan naburju-burju dua kamat tahun ni bidang memang istimewa dua anggo di Cimanggi sona teh ai di apa sabutuna pasti di ramu apalagi ngalu jahamu kan asa di hari sayon aka paru kilon di portibion sa di hari do
saya do tanggung jawab na parsikol ndak dana kon saya di hari be songoni budan lu kata pikiri songoni sugari ni suku tu hita molo saya sudah tersongo dia mak termasih olamu borhak tu banu gijang ale saya di tai dia udah teh masih hol saya masih hol dorohaku tu nasonangi masih lamu tu nasonangi teh ba mekel hamu ate ini iko masih hol lu hita iko masih hol itu ai di sido hangoluani itu ikan lapatan na memang una pula biar kita maka tahun yate masih olu kita ale di boto Tuhan ni bagas rohamunai ale una pahoto pudun yang tu sia te na songo de hatai na ya tebe cerita ya te masih olu hamu inang tu surgoi bapak sihol di boado ro surgoi sonang dunian jangan usong hacit na di portibion atong olu doho hatop lau tu surgoi kan hamu sendiri medok daun kan baima alasai dirutus rohata badong dope nariko di portibion manarihon ate ayang go taringo tungoluon ate Tuhan ido nama boto ate sotung na didok kamu hita do na manut tuhoni ate mereng ma urang di ba maragam do cara ni jolo merin portibion ate adong na hona tabrakan mati kan adong naho hona bakar inattana amattana ido kan adong do kan na beri dana parpudion dibakar inatta ido amattana na buat teh na songuni masa teh ba merujung mangolu apa amattai sasitong na kepingin donyan boaman yan rap do inattai alai alani do tahe alani diskon ni gaji ke-13 dia teh om gabi tongdo gabi sulit do akan gaji 10 tuluon teh olo hati-hati mak akan nambah jalo gaji 10 tulu teh olo gabi asing do parpeak na iya teh odo dia mu amanami do nanami molo sai marutus gumoda kita makari koton na di portibion jala otik talen rohatana di Banua Gijang pitol hatop do mede butuh pangujunan ujungna gabe aka pikiran haportibio do na taula odo na sipata dipakai simboli sate mereka mu mah nang di ngolu tope anggo holo na rikon holo na kariju noang sampai sudat ibana tu gereja sudat ibana di nalaho marpung do aka keluarga rak martang yang do nasing di tonga-tonga ni dan na gabi ngolut tahun gabi puas gabi sikop ngolut tahun ido didok jolma hata madok yang ngoluon songon menginum aek laut ise sia kita nahya menginum aek laut ta coba majo ate molo lao tu Tanjung Priuk depamu majo ninna molo yinum aek laut songon aik sirai kan ada kaya puas uas tayati ada kaya puas ngolu pe songoni yati nah alani do di tonga-tonga ini ngolu ta molo takas taboto di portibion sotung gabe hita madebu tu wagasan aka nah didok lakin holan hagiot ni ha portibion talului hape sasitong na adong do partikian na ikon go hatta ngoluta ikon tataringoti hatani debata manang nadidok hal-hal yang bersifat surgawi termasuk hal-hal yang bersifat surgawi dong songon edemuna nakina teh par esteri ya teh kan don akasalumi nakiningan ya teh kan idoi bahasa dia dehon nakimuna songonia ala memang lama ngulur oleh ni dua teh sotung mahatok madele hita apalagi ngulu nuaingon berat ate kadang-kadang tadupi ale dak pola paborat tu tapi kiri na mangulon imana di lakin basa do Tuhan ya te adung lo hagogo ni Tuhan ya te ngulta nak paborat tu pikir muna
Baulo do nang di tonga-tonga ni huriat tope bui do songoni songon paporat ate ai mada. Ba ngamulai muse pesta gotilon. Pengeluaran mamuse ate. Nak pulai, dak pula tusi ate pikiran muna. Posro hamuna ai tetap Tuhan ido ate. Artasian banua gijangi use holon na tuhita. Amin. Ya kodui. Sotung na di dok kamu alani gugut tadu yate. Idung beni di bagasan ayat ini kiningan di dok prinsip ni si Paulus lagi. Ai di bagasan hapor seaudo hami. Dadal pe di bagasan namarnida. Iman. Menghadapi sesuatu jangan hanya pikiran, kekuatan, logika manusia. Itu tidak akan menolong hidup kita untuk melepaskan berbagai pergumulan hidup dalam hidup kita. Tetapi kalau kita berbicara soal iman, haporseaon ima posni roha doi taringot tu sihirimon pamo tua tu taringot tu na sodi ida aporseaon. Jadi molo didok dong porsea doau tutuhani marposni roha kita tutuhani babua memang nunga di parade Tuhani do nang peso tarida do pe nang so di bereng kita do na si hol do sita-sita ni rohata ima do si Paulus ikut jalona do ima parbue na pinangi do nai di bagasa Tuhani ate. Ini nggak di parade Tuhani do ya teh. Dakolan akan nariko di ngoluta sigan upari. Ali doho do nang kepastian nang ngolu di arisogoti ya teh. Sonang ngulu ni jolma namang hito Yesus. Ido didok sonang di lambung Yesus sonang maho disi. Memang ido ate. Sugari dang rap hita do Tuhani ngulut taun dak tasirai ngulut taun. Baulo do hita ujungna madili do. Tadok ma adang adok Tuhani. Adang ditangiho Tuhani. Akka pangiduan ni bayi. Babereng mas songonon mak ngulu niba yanak kon niba pe songonon. Cuma memang dibalik hatatai ikom manat do hitate babua. Olo duk jut Tuhani nunga di paradi. Akadia na pangidomuna. Alai saya sordak do pitui lau pasahato Tuhani ala sordak di bagasan rohaha porsion ngolutai yati. Itu sebabnya kalau kita selalu mengatakan dalam doa kita, saya tadok luyate unang alani dosa hasalani gabe pangabat di pasu-pasu nanaing jalawoku siakko. Idung bani tadani hita halak lapor siai babua nong ukap ngolutai tu debata lau majalo aka pasu-pasuna imana kiningan dido ayati alani idia sia huhut hurikoti hami naing halomoani rohana hami manang naung satu sabulu manang di pardalan dope naing hurikoti hami di naung mangulahon halomoan ni rohani debata. Jadi godang di ngoluta mungkin godang dang apalah tarikoti. Tapar hatu tu do sipata jojot hatani Tuhani, tapar hatu tu do jojot basa do Tuhani, ale molo taharikot ton dina lo makongoluon ima hatai di ngoluta segenopari masegale du hita. Kan itu lo jojot kita gali. Sugari hamu kan contoh mulak masih gari jawon termasuk toho do apa tahe paru kilo dapat di portibion ale 25 hutad da Jesusi ake kan ale saat ni jabu dui kan ulu do laus ditantang inata dia tekan di dok mi haru gaji mi so di lekot wa umpamana saya dipoto-foto kolu umpamana kan baulu gaji kan tersabat maiba kan awam melon si patah songoni ate jadi ikon labok do ibate mama kulingi ya dong do songoni gabi dak sahat hatai firman Tuhani ala memang dak sabar kita dinalaho mangaju dohot dinalaho mangilik-ilik. Au rasa na terbakar inatani polisi yati na diberitai maso sabar di mana te manukun. Tuh lima dang halak batak. Ati asugari halak batak mukira ngau go bahon.
sojo. Oh, nah. Age pong buruahan namai pikir aku bah. Ayo songoni ya, dia kan. Ulu do songoni. Dang dope di patorang do kan. Dang tamboto dope to kate kan songoni. Do perlu kesabaran. Unang gabi tersabat, unang gabi terabat. Ini tonga-tonga ni keluarga pe songoni do nang diulut teh. Ngolo dak sabar kita si pata. Jo di patakas do alania hata he. Bahasa gabi olan 200, bahasa olah sada satonga. Di. Satu di dong. Daung. Tu rekening na asing do hubain. Siapa tahu di do imana kan songoni kan? Ai Peter di motor tuh rekening na di motor nai. Amat tahu gudang do rekening na asing dari suboto hamu si pata songoni. Ini songoni do. Alana adong kantong kiri, adong kantong kanan kan? Ini. Saya dibereng doi. Alana di sidang Allah manari kota kasih namun perlu do kita memang kesabaran. Idot tandana ngoluta makarikoton nadinggan, makarikoton hangoluan, makarikoton ima taringok nasihat Tuhani. Punang dirutus Peter langsung ngolu perdaging otai ate hagiok ni dagingon Peter ate. Alani do saya tapangi di Tuhani unang targasi pita di bagasan ate. Alani do si Paulus sido alani huhur hurikoti hami nang halomoni rohani debata atik pe marugil hidupna. Alaniaha diri koti bana tetap adok kaporsiaun di ngulu ni halak na porsiai pa buah molo diri koti ibana do tok tong tangi di suara ni debata di hata ni debata di panuturo ni todi ni porbadia tu bagas ngoluta adong do dalam dilian di Tuhani gabe palabokon doho di nama jalo hita akan adinggan di bagas ngolutai alani disungguli do diturbukon asa tok kita masih hohot tate di bagasan ngolutau jalan namangihu muse didok di hati dakon si Paulus do odo dio ai ikon gabe patarbe do hita salhut nasugut di jolo ni habang saparu mani Kristus asa di jalube hobartu nani ulana tegan di perdagingon manang na dinggan manang na roa memang adong do rekaman itu Tuhani ate. Aliang gua halak nama lon waengon olo do di lenceng kon hataun ate. Anggo au amang ada ngapala sahat doi berhadapan do Tuhani. Ina. Di boto hamu do maksudna detong imana mak anggo ibarat tinggal di Portibio di dak sahat tu harbangan ni Banua Gijang ininna. Jadi dak sanga do pertanggung jawab pun manangaha. Alusna dia muamanam duit nami di tonga-tonga ni nguluta sadetiki hita dang ngarung na boy hita madok dang boy tunggu sebentar pertanggung jawab patayati dang ngarung dapat tikina suku Tuhani bado tahe haporsyaw ala pula mabiar molo di pangatus ini haporsyaw tai nama ngulu di bagasan asini rohai sebenarnya na didok disi babua memang molo di suku Tuhani haduan ngulut tahun asa unang tapangasahon na didok jala ta'alo pabua asini rohani debata dong gumudang jala ikon takas do di bagasan ngoluta salele kita di bagasan tagam pikirata boy mangulaw na dinggan odo didong ikon takas do tapar hatopot di bagasan ngoluta ikon ulu hita marhamu baun mangulahun laos mangulahun na dinggan. Berbeda do tuaka perguamo asing ate. Hobar tu pangalahon nai do seolah-olah mulo salah dan anong beda dan nabui paluau ni bana hobar tu si anggo dihitala kriset tak songoni taburu mana maka pros Yesus. Dia mana dirajumi di boto Tuhani do hagaliot tai. Ala di tonga-tonga ni hagaliot tai di sido dipangido Tuhatta dina lau pangiduatta di alupani debata asini roha. Jadi lihat Tuhan itu asini roha. Dan anong dia lapatana sedia di takoho gabe laus ido di paulako sedia di ulahoko balaus ido mak jalomu. Ale munu ngatakas taboto haga liota. Do sude akan ataulaon ale
Di suara Tuhan ido asini rohana asata perhatopon ale di sido ikon taokui ikon muba manian unang tapatakan ngulit tau nanti. Ido didok katai didok disiho manangihon hatai unang dipatakako lau majalo hatai. Ai ido memban gabe mara di tonga-tonga yang ngulit tau nanti. Alani pos doro hatta. Salili kita toktong mga sonde bata. Jala saita coba do laho mangulaw na ho bartulo mo ni rohani de bata. Ahape na taula. Molo nunga do mga son asini rohani de bata. Jala ta coba mangulaw na dingga di Tuhani. Asini rohani de bata ido. Dinalo mangalion hangulua tuhita. Dalani taula ho manadinggan di ngulutta. Tarikoti mangulaw nadinggan. Ala molo tiki hita mian di bagasan ulau na sodenggan sasitong na gabi siak ni bagi do na ikon adu patta ale molo hata ni debata taulahon ingok ma sonang ni roha do na tubuh di nguluta salili kita mangului tanoon jala sonang hita muse sahat tu banua gijang atong manahan mahita tarikoti ma ima dinalaho mangulaon ulon ni Tuhan asa jupanga mahita di akapasu-pasu dohot hagugon lasni roha nasia Tuhani amin martangiang mahita ali Tuhan di batama nami di bagasan Yesus Kristus melati godang di sombar nami Tuhan ya jari hodo kami asa tok-tok kami manahan ali Tuhan diha porseaon lau mengadupi mandeleni siadupan nami di tonga-tonga ni portibion pos dorohana mito di mima na mangurupi kami sahat tu ujung ni belakang nami Tuhan di bata homa tok tong ale Tuhan di nalo mangaliat to dimi asa tung takas kami uhangulo kami hatam nagabi ucahan di tonga-tonga ni ngulu nami lo sidoli Tuhan tu hodo pasaton nami di salhun akapakubasion nang niulahon di akahuriam ima marhiti akapakubasion di akaparpunguan paprunguan do nang di aka program kerja le Tuhan hobar nang kami di sadarion ima di kreativitas pakubasion laho mangadopi di pesta puncak di tahun okumene inklusif dohot nang di pesta gotilon ala ni ali Tuhan pasada maroha nami pada usian biar ni roha pada usian aka ganggu ni roha lahu mangulaun soalnya di saluhut nai lo sidol li Tuhan di hamulatin roha nami ali Tuhan di salut basa-basa mi napatar marhiti naung takas ali Tuhan diului hodo marhiti di ulang panitia pengadaan rumah dinas padita di Huriam Tuhan pasu-pasu ma nang ruas ni Huriam nang panitia asa toktong ale Tuhan di bagasan sadani roha toktong tujulanon laho mangulahon maulahon manang ahape napa parubungon di ulaon ni Huriai Tuhan di bata diaka patupon sian kegiatan periodisasi di tengah-tengah ni distrik baik nang di Naposo nang parupuan ho matoktong ale Tuhan di nalaho jongjong di bagasan aka uloni asalam martaba nang aka hasadaun plus ni roha di tonga-tonga ni aka ruas ni Huriami lasongoni ale Tuhan buanon nami mamuse ale Tuhan di bagas tikion ima di ruas ni Huriam dinalaho majalo pasu-pasu parbugason ima jandri hutapea dohot elmi trimega pelia buruhasugian sai homa toktong ale Tuhan napatiurhon di sude pangaradeon dinalau majalo pasu-pasu parbugason jalaho menapasi kopon ale Tuhan ima dinalaho di patupa ulaun pamasu-masuhon di HKBP Pacur Batu di Sumatera. Tuhan di bata di bagasan tikion buanon nami tu adupanmu ima di keluarga na di bagasan habuk ni roha dope ala diala podo sada ama
tulabungmu ima marhuala munti dak tagabon dak botsana salut keluarga sai pergugi apuli masudi keluarga na tininggal hon Tuhan asa di bagasan pakirimu na mangulu saluhut di bagasan ngulu na sidal Tuhan losong nial itu buanon nami nang di bagasan tikion ima nagabiruas na baru di huriam ima di keluarga Edward tua suaduon sinaga inatai boru hutajulu rap dot sada yanakon nasida pasu-pasu mana sida li Tuhan gabe ruas na mangulu na pasi dohot tok tong ali Tuhan di pakubasiong di tonga-tonga ni ulaon di huriam pasu-pasu di ulaon na sida siganupari Tuhan jala homa tok tong na pasahaton na umuli di tonga-tonga di parnguluan na sida siganupari Tuhan di bata buanon nami nang diaka ruas ni huriam na marulang tahun kelahiran don marulang tahun di Parsaripeon sai homa masu-masu di keluarga do di ulon na sida asa ditabah hodo ale tuan las niroha sada niroha dohon dos niroha jala toktong di bagasam pakirim mangulu di nalo mangula dia ka ulon na sida Tuhan disude na pinasahan aka pilihan marhite ruas ni huriam ale Tuhan di tonga-tonga ni huriam sai pasu-pasu maya li Tuhan saluhutna lehom mali Tuhan aka pangabahan na dinggan di tonga-tonga ni aka ulon na sida siganupari di aka yanakon ali Tuhan dohon na di bagasan aka proses dalam ujian na masan waingon ali Tuhan naing masuk kareju manang tu perguruan tinggi tu hodo pasaton nami ali Tuhan saluhutna asa hotok tong na mangalion dalan asa jupang malas ni roha jupang ma na pinarsita-sita ni akayanakon Tuhan losongoni nang di akayanakon nang lulus sian aka persikolahan na say pasu-pasu made Tuhan say leo made Tuhan habisuhon di nalo mangalajuton di sude aka parsiajaran nasida di aka ruas ni huriam made Tuhan na pasahaton las ni rohana di tonga-tonga ni huriam Sailam ditambahi hodoma panandaun diri do pasu-pasu di tonga-tonga ni parnguluan nasidai. Tuhan masih gudang do pangiduan nami dua dupamu. Ale pos do rohanami ditiki di bagasan haproseau kami pasahaton pangiduan nami manang di dia manang di partikia dia Tuhan. Saya homa toktong di dalam pos ni rohani aka sudi ruas ni rahon pabuah hodo muali pasu-pasu na boy mangalion aka pasu-pasu tuganum aka ruas ni roha na toktong di bagasan haposeon mangidu dadupanmu Tuhan dia ka ruas ni huriam na di bagasan persahiton na renge Tuhan asimaroham lehoma hagugun dohon nang persihot nasida marbenget ni roha paima dina pasatodo aka hamalumon di tonga-tonga ni ruas ni huriam asima rohamade Tuhan nang nilau mamuka kami mulai mersugut mangula dia kaulan nami Tuhan sai horasi mahami pada usian parmaran jala ukap ma aka dalam ni pasu-pasu tuganup hamis saluhut nale Tuhan hola na mangasan guarin Yesus Kristus hu pasatami tangiang do ililik nami amin. Tabuji matu hata sia nomor 730 ayat sadaru mangihun los tapasahat matu julu pilihan napa duaon dohon amplop diakoni sosial ima songon danata na tapatupa tuganum aka ulaun diakoni sosial. Sai
Ayat 1 Jongjong Mahita Saluna. Ayat 2 Tatuso. Tatangnya komah piliata. Ali di batama nami na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut. Silen hon na dinggan dot nasa ulibasa na malutus. Pusatami masih nelohon mitu hami pilihan nami tuho. Saya jalo may kabiuap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jara ramoti. Asa uparahasya kami pilihan pati bulon harajaun mo. Di tonga-tonga ni huriam daw di portibion. Buhay marohan ami marhi di todim. Asal mutadahami gurang isilan dohon mitu hami. Asal mgirgiri ham mandok melihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Banua Gijang, say pinarbadi amaguarmo, say rumah harajaonmu, say saud malomoni roham di Banua Tungon, songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sa darion hangulua siapari, say sama dosa nami song panesa nami di dosa ni dongan amardu satu hami, unak kami tu itu pangujunan, balua mahami sian pangagong. Mahamu di bagasan dame, jalo hamu pasu-pasu nasihat Tuhani. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan di batamaho. Di sordakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di depakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaorhon ma damena tutodim. Amin.